بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Мархан жайни чохь дара вай, цхьа хьадис хьаийцира вай, иншаллахӀ, ду хьадис ду Мархан жайни чохь, 175 хьадис ду яра, Умдатул Ахкам чохь. Абдулла ибн Умаригара деана хьадис ду яра, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, олуш хезира шена: «إذا رأيتموه فصوموا». И беттаз, мархи бутт тӀекхаьчча, беттаз шайна хьа ма гиннехьа, марха лоцийла аша, бах Делан Элчано. «وإذا رأيتموه فأفطروا». Шайна изза беттаз га ма гиннехьа, и марха дӀа чекхдоккхийла аша. И хӀун боху ду? И мархи бутт тӀебогӀучу хенахьа, и Шаъбан дӀабаьлча, последний дийнахь, 29-й дийнахь, я 30-й, 30-м илла билла тӀекхочуш бу иза, 29-й ди ду иза, хала ди. И 29-й суьйранна шайна и беттаз гахьа, лоцийла аша и марха, боху цо. ТӀаккха и беттаза, цул тӀаьхьа мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, оцу Шаввал буй цунна тӀаьхьа богӀуш болу. Оцу Шаввали беттаз га ма гиннехь дӀа а дерзадойла аша и марха, бах. 29 хуьлийла иза, я 30 хуьлийла иза. ТӀаккха: «فإن غم عليكم فاقدروا له», бах. И догӀа догӀуш, масалан, тӀееана марханаш йолуш, и беттаз га аьтту боцуш шайн далехьа, хьалха хӀинца санна телефонаш ца хилла, интернет ца хилла, связи вала аьттунаш ца хилла. И, масалан, шайн юьртахь Ӏаш болу наха, Мединате Ӏаш болу наха, шайн беттаз ца гича, масалан, хӀун дан дезаш хилла, Делан Элчан хьукам хӀоттийна царна. «فإن غم عليكم فاقدروا له», аьлла. И шайн, масалан, марханаш тӀееана, шайн беттаз дӀакъайлабаьллехьа, «فاقدروا له», и 30 марха продолжить, 30 Шаъбан продолжить де, аьлла цо. И, масалан, мел дукха 30 ме хила йиш йолуш ма дац вай беттахь. Вай лунный календарь тӀехь, и дукха вай арабский календарь тӀехь. И 30 бен хила йиш йолу, 29 или 30 ду вай ди. Догги кафирский календарь яц вай юьйцу. Или 29, или 30 ду. И сомнительный ди, и ши ди ду аша. Или 29-й дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀекхочуш бу вайн мархи бутт. А 30-й тӀедеаний, всё, тӀаккха по-любому тӀекхочуш бу иза. И цундела Делан Элчано 29-й суьйранна, масалан, вайн мархи беттаз ца го-кх вайн. Га йиш а яц-кх вайн. Цо хӀун бах? Кхана лур долу ди Шаъбан хилийта бах цо. И 30 бен хила йиш йолуш дац шуна мел дукха хилча а, и тӀаккха «فاقدروا له» бах Делан Элчано. Кхечу риваятгахьа а, Ӏеламнаха мелла къовсам бу кху юкъахь, оцу «فاقدروا له» аьлла долу дошах тӀехула къовсам баьлла цхьаболчара, хӀан-хӀа, тахана 29 хилийти, кхана марха лаца аьлла имам Ахьмада, масалан. Амма кхузахь дуьйцуш дерг кхечу риваяташкахь билгал долу, Бухари, Муслим чохь деана: «فأتموا شعبان 30», аьлла цо, или «فاجعلوا شعبان 30», и Шаъбан бутт 30 ди дойла аша, аьлла, шайна беттаз ца гохь цу буьйсанна. 29-й суьйранна шайн беттаз ца гохь. И тӀаккха Делан Элчано билгал даьккхина вайн хӀун дан деза. Или 29-й дӀа ма даьллехьа, мархи бутт тӀекхочуш бу вайна, или 30-й дӀадаьллачул тӀаьхьа ма илла-билла тӀекхочуш бу иза. 31 хуьлуш а дац, исламский календарь тӀехь 31 хуьлуш а дац. Иштта вай къовсам бийцира вай, и тӀаккха имам ШафиӀи, имам Малик, Абу Хьанифас цара 30, если беттаз ца гинехь, 30 продолжить де аьлла. 30 продолжить де, Шайхул Ислам Ибн Таймияс олу иза, 30 продолжить де Шаъбан. И цул тӀаьхьа первый дерг Рамадан хир ду шу по-любому. Амма имам Ахьмада вай ма-аллара 29 динчул тӀаьхьа важа марха, мархи бутт болуш санна хьалаца бах. 30-й де ма де бах цо. Иштта билгал долу вайн Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и Ибнул Къаййимо ши ХӀуда бохуш долу жайни чохь билгал даьккхина, чӀогӀа бахьса а йина цу тӀехьа, Ибнул Къаййимо олу, ци гергох дерг а 30 ди дар ду бах, Шаъбан 30 ди лерина, цул тӀаьхьа вай мархи бутт дӀаболало вай боху Ибнул Къаййимо. Иштта билгал долу вайна, масалан, кхин цхьа хӀума ду, и вайна, масалан, окху меттехьа СаӀудияхь гина-кх вайн беттаз. СаӀудияхь беттаз гина вайна, Мисрахь ца гина-кх беттаз. И цигахь хӀун дан деза? Ӏеламнаха юха къовсам бу баьлла, массара а цхьаьний хьалаца деза иза цхьаннахь гича. Я хӀора пачхьалкхехь шен-шен ду иза аьлла. И тӀаккха боккха къовсам бу цу тӀехьа баьлла, и имам Ахьмади мазхаб муха ду? Цара, масалан, СаӀудияхь гиний беттаз. Всё, долу дуьненна тӀедужуш ду бах цара мархи бутт. Долу дуьненна тӀедужуш ду бах цара мархи бутт имам Ахьмадо, тӀаккха. И, амма аша имам ШафиӀи мазхабехьа, тӀаккха Ибн Таймияс олу иза, имам Малики мазхаб ду иза, цо олург хӀун ду, имам ШафиӀис аьлла иза. Доги часовой поясаш дуй, поясашка хьаьжжина ду аьлла имам Ахьмадо, ой, имам ШафиӀис. Поясашка хьаьжжина ду, масалан, часовой пояс совпадать деш делахьа, цхьатера ду шу, масалан. Часовой пояс разный делахьа, хӀан-хӀа, собар де аьлла цара, цигахь ган безаш бу и беттаз. Иза а, тӀаккха, хӀун оцунах, Где-то 2000 километров ю аьлла цара шина пачхьалкхан юкъахь. 2000 километров дукхах некъ буй бан безаш. То есть йоккха расстояние юй, тӀаккха цо шен беттаза лоху аьлла цара. Шен беттаза лоху, царна ган а мега, ца ган а мега, масалан. Иштта хьадисаш деана вайна, Сахьихь Муслим чохь а деана иза, тӀаккха Шамера хьавеана цхьаъ волуша, цара шаьш окху хьайнех дийнахь лецира, субботе аш маца лецира, оха пятницехь лаьцна, тӀаккха хӀун дийр ду вай? Ибн Ӏумарс аьлла, аш шайн марха кхаба, оха тхайн марха кхобур ду аьлла. Шуна цу хенахь гина, тхуна окху хенахь гина аьлла. ТӀаккха билгалдаьлла цигахьа иза хӀораммо, масалан, ша шен пачхьалкхехь дан мегаш хилар. Цхьа даккхийчарах дац иза. Даккхийчарах дац, масалан, Нохчийчохьа, тахана беттаза ца гинехьа, цара шайн беттаза гинчу хенахьа, шайн метта, шайн агӀо елехь, шайн хаахь, оцу беттазан тӀехьа, болх бан царна хаахьа, царна хӀумма а дац иза, масалан, цара и цхьа де тӀехь лацахь, я цхьа де хьалха лацахьа, кхечу нахел. Амма гӀолехь дерг, Ӏелимнаха олуш дерг хӀун ду? ГӀолехь дерг муха дийцича, цхьана дийнахь кхабар ду, цхьана дийнахь дастар ду. И тӀаккха бусулбачу наха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана саго тешалла дича, иза къобал дина. Цхьана саго тешалла дича, шен марханна бутт гина шена аьлла цо. Тешалла ма дина, къобал дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь чекх а ваьлла иза. И тӀаккха, Аллаху аӀлам, гергахь дерг цхьаьний бусулбачу наха иза дӀадеркар ду, марха дӀа а дерка цара, даста дос цара иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.